Маччасемпе стенасем кӑвакарма пуҫланӑ, электричество пралукӗсем йӗпеннӗ, пӳлӗмре нӳрӗк шӑршӑ тӑрать. Шупашкар районӗнчи Атайкассинчи Ҫамрӑксен урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртра пурӑнакансем шыв аннипе ҫапла нушаланаҫҫӗ. Ҫивӗтсене ҫурла уйӑхӗнче юсама пуҫланӑ, анчах та подряд организаци ӗҫ планӗнчен кая юлса пырать, ҫумӑрсем вара пуҫланаҫҫӗ кӑна. Хваттерсенче халӗ мӗнле лару-тӑру тата ҫынсем тӳснӗ тӑкаксене кам саплаштарӗ? Кун пирки тӗплӗнрех сюжетра. Ҫумӑр ҫунӑ чухне стенасем йӗп-йӗпе, грибок пуҫланчӗ, ачисем сывламаҫҫӗ, сырӑш шӑши невозможно килте сывлам май ҫук. Стена тӑп-тӑр шыв юхать, алӑ ҫине кӑтартап ак шыв. Соседсене те путтаратпӑр, обойсем те йӑтӑнсаннӑ. Уйӑха яхӑн ҫамрӑксен урамӗнче иккӗмӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫурт тӑрринчен шыв аннипе ҫапла нушаланаҫҫӗ. Маччасемпе стенасем нумай вӑхӑт йӗпе тӑнипе кӑвакарма пуҫланӑ. Хваттерсенче сывлама та йывӑр, нӳрӗк шӑршӑ тӑрать. Ҫавна май ачасем те час-часах чирлеҫҫӗ, каласа парать Надежда Ишалеева. Виҫҫӗмӗш хутра пурӑнакан Елена Ивановӑн хваттерӗнче вара пушшех хӑрушӑ ӳкерчӗк. Лару-тӑру япӑхӗнче вӑн шыв юхнипе каҫпа ҫывӑраймастпӑр. Шыв пуҫтаратпӑр кунӗн-ҫӗрӗн, ир пуҫласа каҫчен. Иккӗ-виҫҫӗсӗр ҫывӑрма выртаймастпӑр шыв юхнипе. Ирпе тӑнӑ ҫӗре каллех ҫак виҫ кӗрекен татӑк тулса ларать. Туп-тулли. Что ҫывратӑр вара сир? Эп диван ҫинче пленка айӗнче те ҫыврап, диван ҫинче, кресло ҫинче те ҫакӑнта ҫыврап. Урасем ыратнипе прихожуйне те тухса сарса выртап. Урасене кантарас-ха тесе. Виҫҫӗмӗш хутри хваттерсенче пурте ҫакнашкал шар кураҫҫӗ. Урайӗнчи витресемпе тазсем ҫумӑрлӑ кунсенче хӑвӑртах шывпа тулаҫҫӗ. Савӑтсене улӑштарса тӑма кӑна ӗлкӗр. Балконсем те йӗп-йӗпе. Кил хуҫисем час-часах электричество та чарса лартаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пралуксенчен пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫурт тӑрринчен анакан шыв аялти хутсене те ҫитет. Роза Владимировна кунта пурӑнать. Учительница недавно был ремонт турӗ. А мӗн тӑвас тен? Вӗсен те пуҫтарса илтермелли ман мана ҫине анать. После сенатор виҫӗ хунӑ пуҫтарса илтереймеҫҫӗ, а мӗне пуҫтарса илтереймен ман пата анать. Ҫу ачасем чирлесе караҫ, икӗ мӑнук та чирлет. Сырӑҫ, сырӑҫ хам та эп ман пӗр хӑрах ӳпкепе пурӑнап эп. Ман ҫук хӑрах ӳпкепе мана сывлама йывӑр. Уже какой-то шӑш тухать, шӑш тухать ҫак мӗнрен. Подъездсенче те шыв тӑрать. Чылай ҫӗрте штукатурка арканма пуҫланӑ. Пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш подъездсенче нумай пулмасть стенасене сӑрласа ҫӗнетнӗ пулнӑ. Халӗ ҫак ӗҫе тепӗр хут тума тивет. Ҫурт тӑррине ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче юсама пуҫланӑ. Объектшӑн яваплӑ Калита подряд организацийӗпе 2021 ҫулхи раштав уйӑхӗнчех килӗшӳ тунӑ. Проект тӑрӑх строительсен ӗҫе авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен туса пӗтермелле. Анчах та ҫӗнелнӗ ҫуртпа савӑнса пурӑнас вырӑнне ҫынсен нуша тӳсме тивет. Кун пек шывпа, шыв енчен вӑхӑтра туса пӗтермен пирки халӑхсене шыване тӑвасси ун пекки пулман. Ку пӗрремӗш раз. Пӗлмес мӗнрен килет вӑл, те подрядчиксенчен, те контрольран, те мӗнрен. Эпир хамӑр енчен халӑхсене пурне те пулӑшатпӑр, активируйтапӑр. Каран суда пама та. Строительсем ӗҫсем вӑрах пынине ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Тӗплӗ юсав фончӗ подряд организацине объекта ҫывӑх вӑхӑтра туса пӗтерме хушнӑ. Унсӑрӑн штраф тӳлеттересси пирки асӑрхаттарнӑ. Апла пулин те юсавта та вӑраха каяссинчен, хваттерсене пысӑкрах шар кӑтартассинчен шикленеҫҫӗ ҫынсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.